Autrefois, dans le village de Ngolo, les anciens racontaient qu'un masque sacré avait été taillé dans un bois sombre et décoré de dents humaines. Il appartenait à Koba, un danseur si puissant que ses pas faisaient trembler la terre. Mais un jour, il mit le masque pour défier les esprits, et la folie s'empara de lui. Il tua 3 hommes avant de disparaître dans la forêt, laissant derrière lui ce masque maudit que les anciens enfermèrent dans une case scellée de symboles. Les générations passèrent, et les jeunes oublièrent les avertissements. Parmi eux, un garçon nommé Danny dansait mieux que tous. Fort, orgueilleux et moqueur, il riait des récits des anciens. Une nuit, piqué par l'orgueil, il décida de prouver sa grandeur. Sous la lune sans éclat, il força la porte de la case sacrée et découvrit le masque. Dans l'ombre, il entendit un souffle murmurer « Mets-moi » et deviens roi parmi les danseurs. Le jeune homme posa le masque sur son visage et aussitôt un frisson glacial le traversa. Ses membres bougèrent seuls, le vent souffla fort et les tambours se mirent à battre sans main humaine. Les villageois, réveillés par le vacarme, virent Danny danser comme possédé. Ses yeux étaient rouges, sa voix méconnaissable, et du masque échappait un cri si terrible qu'il fit tomber les oiseaux du ciel. Les anciens comprirent que l'esprit de Koba était revenu, enchaîné à ce corps innocent. Toute la nuit, Danny erra dans le village, suivi d'ombres étranges. Les tambours résonnèrent dans le vent, les feux s'éteignaient à son passage, et le vieux féticheur Amadou reconnut la malédiction. Le masque réclamait du sang, celui du porteur ou du village entier. Avant l'aube, les anciens se réunirent autour du grand feu pour tenter de sauver Danny. Amadou traça des cercles au sol et invoqua les esprits protecteurs, tandis que le jeune homme hurlait dans la flamme bleue. Le feu refusait de brûler le masque, jusqu'à ce qu'une vieille femme, Awa, descendante de Koba, s'avance et chante la chanson interdite, celle qui appelait le vrai nom de l'esprit. Alors les flammes montèrent plus haut que les arbres. Le masque hurla, se fendit, puis s'écroula en cendres. Quand le soleil se leva, tout était calme. Danny respirait encore, marqué de cicatrices fines, mais son esprit semblait perdu. Le village crut être libéré, mais les anciens savaient que rien n'est jamais vraiment éteint. Depuis ce jour, personne n'ose danser seul au clair de lune à Ngolo. Pourtant, certains soirs, quand le vent souffle entre les cases, on entend un tambour très lointain et une voix chuchotée « Danse avec moi ». Encore une fois.